Койгорт районса лесничествоӧн вӧр дӧзьӧритысь канму инспектор Виктор Махнёв лоис профессияын медбурӧн. Вӧр юкӧнын уджалысьяслӧн гаж водзын медводзмӧстчысьясӧс чолӧмалісны республикаса юралысьлӧн администрацияын. Пошёл по этой профессии, так как у меня и мама, и отец были лесниками. Вот я и пошёл по стопам, так сказать. Ну, мне интересно по лесу ходить, как меняется лес, как он после вырубки становится сначала приспевающим, потом спелым. Ну, красота, лес каждый год меняется. Юралысь нимсянь грамота, аттьӧалӧм да торъя пасъяс козьналіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Лариса Карачёва. Пасйисны медбур лесничӧй, вӧр кусӧдан шӧринын уджалысь да вӧр заптан овмӧсъясын водзмӧстчысьясӧс. Лес имеет огромное значение для процветания нашей республики. Это и залог экологической безопасности будущих поколений. Но для Республики Коми лес — это ещё и традиционное ремесло. Ведь лесная промышленность исторически является главной отраслью республики. Вӧр заптан туйвизь Комилы ёна тӧдчана. Сӧвмӧ регионын экономика, воӧ вот, уджалӧны медуна морт, матӧ 10 сюрс. Найӧ быдтӧны да дӧзьӧритӧны вӧр, заптӧны да переработайтӧны пу.